Inilah pemirsa detik-detik hujan deras disertai puting beliung di Desa Sumberjaya, Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi. Sejumlah warga menyebut hujan deras disertai puting beliung datang secara tiba-tiba dan begitu cepat pukul 4 pagi tadi. Kondisi angin yang cukup kencang membuat warga panik dan berusaha menyelamatkan diri. Bahkan kencangnya angin ini membuat puing bangunan terlempar hingga puluhan meter. Sejumlah rumah rusak ringan hingga rusak berat. Kerusakan terjadi rata-rata pada atap bangunan warga. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini. Dan hingga saat ini petugas BPBD dan pemerintah desa setempat masih melakukan pendataan terhadap warga dan bangunan yang terdampak. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.